Оскуолаттан үс дьүөгэлиилэрбит Валя, Надия, мин бары одновременно ухуокка олорбуппут. Ону биир үтүө күн Валя диэн дьүөгэбит мозговой штурмнуохха диэтэ дьиэбэр ыҥыртаата. Миэхэ манна кэлэн чайдаатыбыт уонна тоҕо ол мастерской арынар туһунан киниэхэ идея киирбитэ диэн мин наар били төрөөбүт күҥҥэ ахсыс маарка хаҥа дьылга бартын подарокпын илииннэн оҥорон бэлэхтээччим. Ол иһин давай бу Наташаны туһанан мастерской арыныахха диэтэ биир үтүө күн кэлэн. Аһаа, ну давай барухок олоробут, бириэмэлээхпит, оҕолорбут кыралар, ол буоллаҕына үс сыл ынараа түтүөр. Онтон материалбыт ылан хаалаатыбыт уонна мартка уже үс ыйынан уже арыйбыппыт мастерскойбутун. Директор оруолун толорооччу биһиэхэ Валентина этэ. Барыбытын тэрийэн, туугунарбытын этэн, үөрэтэн, кини холобурун предприниматель бэйэтэ идэтинэн, ол иһин били биитин үөрэтэр этэ дьону кытта хайдах үлэлиирбитин, үлэбитин хайдах аҕалыырбытын. Ону Наташа биһиэнэ хаамай идея олохтооччу уонна туох баар материалбытын иһин барытын заказтаан, аҕалтаран, холобурун туу оҥоруохтаахпытын оҥоһукпутун уже били эрдэттэн оҥорон көрөн, холобур расчеттаан, времятын расчеттаан, расходун расчеттаан эҥин бэлэмниир холобура. Мин рекламаннан дьарыктанабын, реклама оҥоробун, видео устабын. Күннээҕи таһаны сырдыкка аҕалан эбиитин ырытын сүрэхэ сыһыаран амарах ийэбит куолаһын истэри ырахтан ыраҕы уҥуордан кэлэбит Ийэни таптырга үөрэммит буоллахпыт, ийэбит сылааһын сүрэххэ тутабыт, абылыыр бэйэтин. Ыныран көрдүү олорон ылайдыбыт холобур ухуокка олорон дьон общение наадыйабыт бэйэбит курдук талааннаах дьоннору көрдүүбүт ыҥыртыыбыт үлэҕэ кэлэн биһиэхэ эмиэ үөрэтэн эмиэ бэйэбититтэн үөрэнэн ыалбыт сорукпут ол. Биһи үлэлиир хайысхабыт наһаа элбэх. Холобур, Наташа столярный дьыаланан дьарыктанар. Ону макраме да баайар, туу баҕарар гынар. Мин эмиэ кыттыһабын онно. Ловко управляться с разными инструментами, уметь разбираться в чертежах, знать и применять профессиональные технологии может любая женщина. Главное – любить дерево. Остальному мы научим. Конечно, барытын биһи бар хатаабаппыт буоллаа дибит. Ол иһин били ыҥыртаабыт кыргыттарбыт биир кыыспыт полимерканан дьарыктанар. Араас изделиялары оҥортуур, украшение. Ким уонна кэнники Света кэлбит эти. Света кини учуутал идэлээх, биология, химия учуутала икки школаҕа. Онно занимательный опыттары ыытан хаалаабыта оҕолорго наһаа интэриэһиргииллэр төрөөбүт күҥҥэ бэһээт ону заказтыыллар обычно уонна каникулларга оҕолору дьарыктыыбыт. Оҕолор аһылык астыы сөбүлүүллэр ынырыктык, ол иһин биһи былаана мастер-класс Туйаараны ыҥырбыппыт мастер-класстыыттан онно оҕолор кэлэн печенье астыыллар, пицца оҥороллор, аһылыгы барытын оҥороллор, десерт, мороженое барытын. Онон иһиэттэрэн биһи былаана аһылыкпыт баар, мастер-класстар бэйэбит оҥоробут, бэйэбит аниматордыахпытын сөптүөммүт, билигин үксүн оҕолор кытта төрөөбүт күн, праздниктар, каникуллар оҥорорго ол өттүтүгэр үлэлиһитэбит. Уурдум да. Бүгүн үс аҥаарга кэлиэхпит диэбиттэрэ, 9 оҕо, 9 сааһын туолар кыыс. Оонньуугун иһин токуйдаатыҥ. Мин ас көчө оонньуу токуйдаабытым, ону оҕолорум көбүлээбиттэр, ону бүгүн эмиэ оонньотуохпут. Эп, уонна үс чаас арендалаахтар, онон полностью оонньотуохха наада. Манна хайыы? Бу курдук. Надо да. Мама бар. Эйин усталый? Манна тутуу тэрилтэтигэр электрик үлэлиибин. ООО Витте. Это группа компаний диэн курдук. Тутуунан дьарыгырабыт ити переселение дьиэлэри, социальный объекттар зовут. Онно электрик үлэлиир. Электромонтаж, прочее, обслуживание и так далее. Папа, деталь. Каракулик. Пока манигинде. Вот кэн эппиэтинэстээх үлэ. Аамай главное он сатар. Оны оҥорбуккуттан оҥорбуккун дьон туттар. Аамай туһа он татар. Ол кини безопасность өттүн эн тутуохтааххын. Эн кэнниттэн туохтатахтаах. Кыалларын барытынан. Электрик үлэтин оннук Билигин я онно барта вот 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 оһох биһиэтэргэ туох кутар хайдыбат барбат. Барыттан уоттан зависимый бут. Главное еще үлэлиэхтээх. Эн кэнниттэн адьыныахтаах тэһэ үлэлиэхтээх. Ол хаачыстыбатын ирдиибит тэһэ барытын уокка. Уонна билиҥҥи үйэҕэ ирдэбил дааны кытаанах барыта. Онно кэлэн барытын билиэккэлииллэр, хайыыллар. Ол иһин ирдэбилэ кытаатан турар билиҥҥи үйэҕэ. Үлэ киһини туох киэргэтэ диэн батта. Онон принциптаах дьиҥнээх бэйэм токуйбунан. Даха билигин ти объект бытыр үлэлиһи дьэр буоһа буоламмыт куруук хассы дорог киһи кэлэбит. Билигин почти суох киһи хой бидди кэлэр. Ассында көссөбүн, эбиэкэ көссүө суох, кини десак хадьар буолар. Киһи кэлэр, киһи ужиннан бан дальше баралар. Эми дальше үлэлиибит, оны били объект киирэр объект. Быйыл киириэхтээх, үлэҕэ уже дьонно киириэхтээх буолан кыа кыалданан хойукка дьилээтим. Онтон он үлэ курдук хас тоҕустан алтаҕа дьилэги буолахтарын уулуспуйтаҕа. Блин, көрбөппүн да почти. Киэлэбин утуйбут да бит кэлэр. Утуйаттахтар. Ку кон хыдьан. Оны били пока блин кыра буолан кинини ханна дии сылдьыбаккын. Во-первых, үлэм оҕо сылдьа буотах тутууга. Чөмлү толуйба. Атаак он кынньанарын диэн улахан дьиҥэ биһиэхэ уохтугурду быһыла. Хайын буолла, хайын биһиэнэ хаама үлэбит хайын хаалан постоянно. Хайыны билбэккин даҕаны үчүгэй. Кыһыным үлэлиибит, таас эрэ бириэмэлэнэбит. Тулаттаҕына сылдьыһыабыт. Ханна барыат. Эр киһи быһыытынан таҕатын сылдьарын наада. Туона бэйэтэ көрөн үөрэниэхтээх. Обычно это мин бэйэм көрөн үөрэммитим барытын. Дьон миин ким да соһо дьон эрэппэтэх хаһан даҕаны. Дьон оҥорорун көрөбүн, үлэлэһэ бииргэ. Үлэлээтэхпинэ уже көрөбүн, биир доҕордум да дальше бэйэм оҥорон көрөллөр. Оннук же илдьиһэ тыымыһыла дьонноттон. Дьиҥэ, хандарыса аара урукку кытаатаҕа. Билиэн ити курдук. Уолум бэйэтэ оннук сыһыаннаах, онно онно ону ону оҥорор хайыыр аһаран. Дьэ короче манна хасыһарын оонньуун дьордоро техника сыһыаннаах буолуох быһыылаах. Үлэттэн быыс булан иһин биир хинньэн абыт, биир күн куруук үлэлиир дьон киһи хинньаныахтаах. Ол хинньэ өрөбүл күн күннээччэ уолум дьиэ баар буоллахпынан кэлэн Ону манна ону таҥыахха диир, оҥоруохха диир. Кутуска буста, орухха. Мин оруом онтон титэргэрди. Тикэлии хортуоска тохтон халыыта биллибэт. Ол иһин бартын бэйэбит продуктабытынан оҕолору күндүлүүбүт, өһүлүүбүт. Холобур, домашняя картошка, онно это туох да арыыга жарыламматах, киһи туоҕугар буортута суох диэн картошка по-деревенски ордоробун мен холобур. Дьиэбин икки тыһыынча биир сыллаахха киирбитим манна. Бастаан кыр этэ, аҥардас коробка этэ, эттэ диэххэ. Онтон буланан олох хайдарын ыссан иһэн эбии билиэтэ гылы благоустройство уонна оҕолор элбээннэр кэҥэтэн барбыт постепенно. Гостиная оҥорбутум. Совмещенная бу залга тэбииргэ уонна били обеденная зона диэн. Дьиҥэ аһар удобный, урут оҥоһуллубута дьиҥэ бас. Билигин булаанан билигин көрдөх ыал көрдөххө барыта үкс оннук буолар буолбуттар. Биһи урут эрдэ оҥордохпут. Маннык Наташа былааннаабыта именно биир гыныахха диэн совмещенный. Онон дьиҥ аһар удобный. Уонна бу улахан түннүк турубут манна. Во-первых, аһыы олороҥҥун дьон кэлэрин баран көр олорон хаддер киһи интэриэһинэй. Ханна эрэ муннук олор курдук атаххын. Уонна били остуол олордоххо дьон ааһара көстөр. Ордук эбит оннук. Ол буор иһин көрө олорбоккун, таһан көрө олорор. Түннүк улахана диэн ничего страшного, биһиэхэ эрбит тымныы дьиэ буолта, просто отопление еще гыннахына любой түннүк туруохха дьиҥэ. Интерьерин барытын буолан Наташа кини бэйэтэ оҥорор. Это оҥорор кини кини туга. Дьиэ иһигэр туох барытын кини быһаарар. Мин тас өттө сылдьар. Уонна уопсай дьиэ коробканы тутабын уонна эппит оҥоробун. Уйуу тоҥорооһуҥҥа иһин биир түөтэ киһи ордук туохтуур дядялар уонна улахан тохтаабаттар. Ону мин тугу бу эбээм урукку ыскаабатаах турбутун киллэрэммин бэйэм реставрациялаан маннык штукатурка игин эбэммин оҥорон эбэм биэрбитим. Онон мантык нааһы бүлүүбүн холор эбээм киэнэ бу даже бу иһиккирэтин кытта хаалларбытым. Вот уонна былаана урукку мебель уопсан өһө бүлүүбүн кинилэр бөҕөлөр. Ньаадыгнаабаттар, хайаабаттар, уонна көстүүтэ атын. Били маҕаһыын киэнэ барыта биир кэм. Онон өһөбүлээбэппин холобур. Уонна ол эмиэ таайым оҥорбут ысталлааһын эмиэ реставрациялаабытым. Олор ити 6-7 сыллардааҥҥа. Вот. Уопсайынан мин бэйэм илиибинэн оҥорорбун эппитим курдук сөбүлүүбүн һэп, ону баллаана хаҥан пробуйдуурбун сөбүлүүбүн аҕай. Ону бу маннык иһиттэри оҥоробун билигин һэп, интэриэһиргиибэ сылдьабын, ону ютубтан көрө-көрө үөрэнэбин. Син биир бэйэм үрбүт син биир кыайан ылбаппын. Бу маннык кашполары игин оҥортуубун. А так бэйэм идэбинэн мин экономистпын, Сбербанк үлэлиибин. Билигин үлэлии сылдьабын. Сбербаҥҥа 15 сыл иим буолла быһыылаах. Но ухуокка олороммун маннык дьарыгырарым элбээбитэ. Ол кэнниттэн арааһы барытын оҥоробун, ордоробун. Бу холобур маннык иһиттэри тугунан оҥорорум буолуо дии саныырбыт буолуо мин отходунан оҥоробун. Бумажный отход, ячейка, картон, уонна строительная шпаклевка. Клей надо уонна. Уонна кепка ууран бэйэм быһыылаан, таһаалаан, били глина курдук имэрийэн оҥорон. Маннык плотнай, кытаанах ыйааһыннаах иһит буолар алдьаммат. Бу холобур былаана бу иһити хымыыт ячейкатыттан оҥорбутум. Хас да этаптаах үлэ. Уонна маннык кашполар оҥоробун. Холобур, бу маннык атахтаан интэриэһинэй гынан оҥорорбун сөбүлүүбүн холобур. Бу аан бастакы Оҥоһуум бу турар, онтон бу маннык оҥорбутум. Вот. Ордук көстөрдүү сиэн муостаах туруктаах. Вы ис туун барытын эмиэ барытын Наташа бэйэтэ заказтаан под размер оҥотторбут. Өссө өр аттан оҥотторбут. Хасырлаһан идея тоже. Готовый кухонный турбафын диэбитэ. Именно встроенный барыта стена совмещает. Во-первых, квадратуратын да туһанаан, кыракый помещениеға. Улахан скаптар да хайатаха удобный. Киниэхэ да удобно, главное киниэхэ удобно буолуон надо. Миэхэ ол таһыгар сылдьабын. Уонна санузел билигин баар буолбут. Итиргэ урут таһырдьа сылдьар буоллахпытына билигин дьиэһигэр. Санузел бу тыалы боростойдук. Туох наадата туалета, стиралката, душевойа уонна илии уһуунара барыта баар. Ону туох нааданы боростойдук. Тыа биһиэхэ маннык хватает. Биһиэ водоснабжение диэн манна суох. Соответственно, эбэһээт маннык улахан оҕус емкость туруорабыт ууга диэн аналлаах. Биир куб ууну куттарабын, водовоһунан манна аҕалан кутан биэрэллэр. Биир кубу во-первых куттара да улаханан экономически выгодный. Түһэн улахан емкоһа куттар оччонон маннык элбэҕи хаччытыа үчүгэй. Аҕам төрдө хоту Өймөкөөн хос-хос эһээбит, таҥара үлэһитэбит, Венгрияттан төрүттээх. Онтон ол киһиттэн хаҕалаан тарҕанан барбыт диэххэ барда. Биһиги Вензель диэн фамилиябытын Халҕыыр үс оҕолоохпут, икки кыыс, иккиэн улахаттар манна суохтар. Маама ол курдук эмиэ дизайнерскай өттүгэр улахан кыыс флорист, куоракка үлэлиир. Онтон кыра кыыс буолларынан студентка, колледж дизайна диэн үөрэнэр, бастакы курс. Уонна бу кыра уолбут Роберт. Мастерской манна дьиэ таһар турар. Ол иһин өрөбүллэргэ таххан ыытарга олус үчүгэй. Бириэмэ ыыппаппын, массыына кэтэспэппин, сүүрэн таҕыстым даҕаны, уже мастерской да баар буола түһэн. Бүгүн биһиэхэ мастерскойбутугар төрөөбүт күн буола турар. Ону киирэн көрөххүн. Бүгүн ким төрөөбүт күнэй оҕолор? Илона! Хас сааһын толла? Тоҕус! Тугу баҕараҕатый Илонаҕа? Ситиһии. Уонна? Мама, мама! Ситиһии. Ситиһии уонна? Үөрэҕэр ситиһиини, доруобуйаны уонна дьоллоох оҕо сааһы. Кэрэ Илона, туох баар хаамай үчүгэй сөбүлүүр баҕа санааҕын этэн тураҥҥын, үһүмэччигин үрэҕин. Кэрэ? Эҕэрдэ! Маны пластилин курдук эмиэһэ. Маны буоллаана быһаттаан биэриэм хайдааҥы наадатын. Оны хымнатаҕыт илиигитигэр дэлби мэһэйэҥҥит хымнатаҕыт сөп. Хымнаҕас буоллаана уже үлэлээн киирэн бараҕын. Ким туох үчүгэй сөбүлүүр геройдааҕы иҥин ону иҥин оҥоруоххутун сөп. Размер маннык курдук буолар. Кимиэхэ хайдах өҥ нааданый быһаттаан биэриэм. Кыра оҕустар көрөр. Бэйэм оскуола үлэлиибин начальнай школаҕа. Столовойга заведующайдыыбын. Уонна выходнойдарга мастер-класс ыытабын манна. Манна курдук изделиелар оҥоробун полимерный глинаннан. Ытарҕаа иҥин. Полимерный глинаннан то киһи төһө фантазиялаан хайдах баар оҥорор дии саныыбын. Эҥин араспар оҥоһуллар кружка, ложка, туу баҕарар гыммытын оҥоруохпун сөп. Чара олар хаан баара, опыт оҥорохпут иннинэ биһиги техника безопасности уонна улахан киһи инструкциятын үлэлиибиппит да. Билигин оҥорор опыппыт умайбат илии диэн. Манна биһиэхэ наада мыльный раствор, ол аата ууга мыыла кутабытса, пеналанар буолуор дылы. Онно любой газовый баллончик буолуон сөп. Кумаар эмэ буолуон сөп, антисептик буолуон сөп. Батта бастаан илиибитин илитэбит. Онтон мин газ ыгабын. Газ ыктахпына, аны газ тахсар. Бу газ пеналаах пенаны ылабыт. Чэ кэлиҥ эрэ ким гынан көрө? Илигин или. Шылгытын уохтанаҕа. Маннык эксперименнер оҥорон оҕолор. Чара пенаны ылдара. Ити пенаны. Илигин көнө. Оҕо Алисия. Көнөтүк. Көннөр көннөр. Вау, бүллеген вообще. Бэйэм идэбинэн биология, химия учуталабын. Онно бу оҕолорго каникул бириэмэтигэр занимательнай опыттары оҥорорго студия тиийэн кэлбитим. Уонна бастакы холонуубар миэхэ 15 оҕо сылдьыбыта. Биһи бу занимательнайбытыгар мыылаттан, гипсэттэн, косметикаҕа тиийэ слайм оҥоробут. Ону таһынан араас боростой опыттары оҕолорго үөрэтэбит. Бу өттүтүгэр биһиэхэ столярный отдел манна мастер-класстары ыытабыт, маннык айан араас мас оҥоһуктары оҥортобут. От нуля маһы ускулкаттан хаҕалаан барытын краскаты тиийэ бартыгар оҥотторобут. Холобур, онно буоллаҕына холобур, маннык тортуобница оҥостуохтарын сөп, чаакка полкатын оҥостуохтарын сөп, колесница арааһы барытын уонна эбии ону таһынан биһиги коворкинг диэн туохтаахпыт. Ол аата коворкинг диэн мин материалбынан, мин инструмеммынан, мин хонтуруолбунан кэлэн тугу баҕаралларын оҥостон бараллар. Эп онно мин холобур инструмент мэлбэх, ону бартын оннук условия оҥоруохпун сөп. Инструмеммын бартын кэргэним обслуживайдыыр. Кини көмөлөһөр ол. Мин ол сэнэн маһы эмиэ сөбүлүүбүн, били реставрация таһаҕалаан полкайын оҥоробун эмиэ сөбүлүүбүн. Кыра мелкай дьиэҕэ наадалаахтары оҥостобун бэйэм. Доскаҕа доска таһаҕалаан кыра полкаҕа дылы. Эргэ кухнябытын оҥостон манна зона оҥорбуппут ас астыыр плиткабытын эмиэ эргэ дьиэбит конечно туһанабыт. Оҕолорго пицца астатабыт, печенье оҥороллор, атын да интэриэһинэй астары. Улахан дьон эмиэ интэриэһиргээн аһара сылдьаллар этэ. Холобур, том ям хаамай популярнай аһылыкпыт. Кулинарный мастер-класс наһаа сөбүлүүллэр. Холобур, эбэһээт каникул кэмигэр оҕолорго тематическая вечеринка курдук ыытабыт сөп. Бастаан ас астыыллар, тугу эрэ астаан көрөллөр, онтон оонньууллар, атын мастер-класстары үс көрүҥүн ыытабыт. Холобур, полимерканнан да оҥоруохтарын сөп, тугу эрэ илииннэн эбэһээт оҥороннор бэйэлэрэ били бэлэхтээх бараллар дьиэлэригэр. Эҕэрдэ! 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 Не могу найти хотя бы пальцем. Скоро станет ночью темной, без слов. Бу курдук оҕолорго бырааһынньыктарыгар биһи бэйэбит эмиэ ынырдык астынабыт, үөрэбит. Оҕолор ынырык астыналлар, төрөппүттэр эмиэ. Онон оҕолор кытта үлэлиир биһи бэйэбит сөбүлүүр идэбит буолар. Олус интэриэһинэй. Уонна ото бу курдук дальше үлэлиирбитин баҕарабыт, конечно, биһиги өссө хайдах кутяны.